Það hægt að segja ansi margt með blómum, en klemma í stykkisólmi fannst við ekki tala nógu skýrt með þeim túlipunum sem í boði hérlendis. Hvað gera hollendingar þá? Jú, flytja en eða lauka og fara í sína eigin ræktun. En ekki hvað? Túlipana rækt. Já. Þú ert hollenskur í grunninn, þó sést orðin dóldill hólmari núna. Það rétt. Af hverju þessi ást á milli hollendinga og túlipanans? Túlipanar bara þrífst mjög vel í Hollandi, á túnin og í landslag. Loftslagin. Sem hægt að rækta túlipanar. En birta, hitastig bara mjög fínt í Hollandi. Já. Þar ertu með útiræktun á túlipanum? Túlipanar rækta úti fyrir laukum. Já. En þau þau setja þá upp í október á túnina, á akrar. Og taka þau upp í, sem sagt, í svona júní til að framleiða laukurnar fyrir gróðurhúsið. Já, og þar síðan hérna laukurinn látinn blómstra túlipanjanum. Ertu hérna fæddur á uppalinn við túlipanaræktun? Já, Voru fóreldrar þínir í... Bærinn okkur þekkt fyrir túlipanaræktun. Á þessu tíman ég var að rækta var þá bíl 25% rækt í Rúlufarensfein. Já, þetta er bærin. Já. En þetta á milli stórborgin, en þau kalla þetta blómin milli borgar. Hefur þetta bara svona filter þá alltaf, bara túlipanar, þetta bara eðlilegt, eins og rokið fyrir Íslendinga eða eitthvað? Já, já. Túlipanar í raunin frá Tyrkland, en kemur til Hollands svona í 18. öld og þá við byrja að rækta þar. Og af því það svo góður til að gera það í Hollandi. En hvað svo kemur í Stykkisólm fyrir 3 árum og þá, hvað gerðist? Af hverju ákvæðast að fara í túlipanarækt? Ég var með tilraun í síðasta ár, svona nokkra bakkan og það gengur mjög vel en fólk taka vel á móti og þá ég hugsa já, mér finnst túlipanar í raun í búðina sem ég sér hérna ekki nógu góður. Ég er bara reynskilin. Túlipanum. En já, ég var að hugsa að ég verði að breyta það svona pínulítið. Þau standa eins og þau verð þar bara þroskað og bara nánest búin. Þegar fólk að kaupa þetta en fara í vas. En, já. Þetta of þroskaðir þar. Það finnst mér. Ég setja þetta skildi á girðing fyrir framann. Já, bara hérna heima í bílskotum. Þá er ég opið. Þá er ég með auglýsingar til að bara til að veita aðdegli. Og berðu þetta út í hérna hús eða? Já, þetta bara í Stykkishólmi. Og svo fari ég á sömu veitingastaða, þá ég áskrift. Og hefur ekki fengið góða viðtökur? Mjög góður, mjög góður. Fólk að uppgöta hérna alveg einhverja nýja tegund á sterkari túlipunum? Já, það voni ég. Já. Það hefnast ekki allt vel en bara yfirleitt, bara mjög góð. Þessu skeiði lokið, að þá tekur þau hérna aðeins yfir í hlýra herbergi? Það fara það í hita herbergi. Ég setja inn á 5 daga fresti, svo ég alltaf með uppskýr. Hvar færðu laukana? Í Hollandi. Ég kaupa lauka frá Hollandi. Já, morgun þá gerir ég bara svona og taka þeim upp og þau eru mjög góður rætur og... Og ég fæ þetta svona, sem sagt, svo set ég, þú veist, með þessum lauk, eða sem sagt, með rótunum. Nei, ég skeira laukin af og þá búndi ég 10 stykki og þá bara selja það. Og hvað stendur þetta lengi? Það gæti stenda svona minnstakosti í viku og 10 dagar. Yfirleitt. Já. Þessi laukur ætur? Ætur? Já, geturðu borðað hann? Við varum að borða þetta í seinna heimsstríð. Var það borðað þá? Varum að gera súpa á það. Já. Af því það var ekkert að borða það. En þetta ekki gott þá? Ekki... Þetta í lagi, sem sagt. Í lagi, já. Við borðum þetta ekki lengur. Og getur ekki opnað þetta stað líka með súpu? Kannski. Þetta bara mjög gaman að gera og fólk tekur vel á móti. Já, þetta finnst mér mjög gaman.